Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di komisaisi u Pamaka, a di se u Pamaka liyo, nöö de kai ose i abi ini, nöö a tja ko a fesi taki taa a di wata di ta singi de köndë a Matuköndë, di soni dë ta da booko edi. A si taa ontwikkeling musu ko möön a di se u Matuköndë a di lö pisi naandë. Sö a tja ko a fesi taa a di se u stroom, hën de kai faya di musu sëndë a wosu dendu, ku siköu ku bebe wata, da dee soni di gaanlanti musu wooko a de liba möön taanga. A tja ko a fesi taa a di se u stroom nöö ede bi butaa zonnepaneel, nöö di soni dë bi o möön bunu, sö gaanlanti ta piki köndë. Di gaanlanti kantoo de kai NCCR di ta luku soni u rampe ku rampebeheersing, a makandii ku di crisisteam u regionale ontwikkeling nöö de tei waka go a di se u Bookopondo a sata 28 daka u mei di pasa aki sö, de go luku dee kamian di e singi ala sö. De tja ko a fesi taa de go luku unfa wooko ta waka a di se ala, ma sö seei tu u luku unfa de sa da heepi a wan möön bëtë fasi. Sö gaanlanti ta piki köndë. De ingenieurs di dë da de gaan leiman di ta luku soni u de gaangaan wooko a köndë, sö kuma mei booki, mei pasi, mei gaan gindi wosu, nöö de nama edi ko a wan a wan kuutu. Sö de nama edi ko a wan unfa aba de nyunyun fasi di dë a goon liba u du de lɔpei wooko aki. De taki taa de kë luku na un fasi, na un futu de sa tja de lö nyunyun fasi u de wooko aki ko a Saana tu. Sö gaanlanti ta piki köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.